para todas las personas que nos preguntan cómo deben de gozar un paseo sus mascotas, ahí está, miren, así debe de quedar. Ahí están. Y aunque él es muy fuerte, aún así, mire, ahorita va a ver cómo está. Ahí está. Jadean, descansan. Aquí estamos debajo de este árbol para que descansen un momento. Y ya, todavía nos falta como 20 minutos para llegar hasta allá a su casa. Pero ahí están, mire, quietecitos. El que jala tanto está tranquilo porque ya hicimos un paseo de 1 hora y media más o menos. Todavía nos faltan 20. Aquí está Camil. Aquí está LOL. Y aquí está este guapo que se llama Hassin. A ver, Hassin. Oh, ahí está.